Tzitzit bracha sei a sei ta kimo. Po puma khat lha lou. Na, hoitah a hiding bang tah a bol lou ahi. Le, bracha sei jong chu bracha levatala pot thei hi, danger dan chu na. Ahi chu mitzvah pa subulhit talou ahi chu. Adia che ti ti na kimu ji am tia le gollhang ho le a Yom Kippur la dung teng le, tefillah hung sao teng le, akhop teng le na. Tzitzit ho a kichem le le ji uva ta chu. Teng le chun ta ngong puma akhat diu. Ave teng le abon a masang langa ta hi chai khom diu. Na le abon a masang langa um chu, te mani ho dia mitzvah kisubulhit mai te, het them chu na le. Eiho dinga chu koi safek le na ding na. Chu ma le Shulchan Aruch in. Tzitzit kiti chu masang langa ni um ding, anung langa ni um ding ti. Ta chu abon a masang langa tu khom chu ma. Het them mitzvah um talou ahi chu. Ta va sur he he poi, ta va min jo langa chu na kitup ta na kibol ahi a le. Vadai a cha mai thei chu, na le, cha he ai chu vadai a. Ahivang a, tua ta masang langa, abon a na choi pen a chu mitzvah um a. Khaval, mitzvah um lou mai thei ta chu. Het them taimani ho jong jeh a um thei ho, Shulchan Aruch jeh a hahsa ta chu. Hia chu khaval lai chu. Het them mitzvah lentah khat. Second by second a chung langa na kilon thei dinga chance nei. Abon a style la bei mana, na, dap na sa mana. Hiti chu na bol ahi a, mitzvah chu na lha su ding chu khaval lou. Het them. Song man tam hi ai chu.